Dados ukuan tunu titiang ngiring persembahan. Jak ajak makejang mémé ngeblek ngadi. Dija tongos titiangé. Ngadeng kekilitan belum titiangé makilit di anggo sarirang. Inggih. Ya. Malih siki. Sira maos guru utama janten wénten murid sané belog. Ratu satmaka tirta, satmaka toya. Bersih ketangga sariran titiangé. Mangda prasida ning ring mangda sang pati. Prima pun Ratu, yén dados pinunas. Ngadeg, ngadeg kuingan. Tidak terima. Uli semu mula mémé dot nyugjugin kasujatian ceningé bakal maguru. Oh iya, nak nyugjugin apa saja, kenane kal maguru apa. Ya, alih sekolah patut. Madaging ujian. Iya benar, tapi harus. Yén bidang masuk SD harus bisa nyemak kuping, bakat kupingnya marah masuk. Bang tawang pesaja bayun iya né di menerima dari murid pang sing ngulah laku. Itu mana beli? Yén kéto atur ceningé, mula tuah né alih mémé, mula tuah jaki-jaki anaké pacening, dot pesajané maguru katerima, katerima. Tambah jadi semangat, tadi lebih nyanget dengan bermayas gitu. Tulisan, tulisan itu di absen. Oh, senang, senang. Nén, malu, nén, malu. Apa napi? Nén, jani semangat, san nerima murid. Nén, ini mata ni beling. Kan wénten Ratu pang wénten ajak titiang belajar sareng-sareng. Mata jaler ni ajak tu. Ya, Ratu, sotané titiang bajang sampun. Inggih, Guru, kita atur suksma ning mangan. Ada di kala ni bayu patuh pat. Yang ring saja, jiwa permana yang kadu ring. Ayo, murid bukan. Kéwala da bangga nén malu mara ujian tahap pertama. Né kedua jani minakadi mémé dot uji. Mapan panemayan mémé ngatur pedaksinan ditu di kayangan, nyak bani apa sing diajak lu bakal bareng ke kayangan. Engkén, Bli. Bani. Tiang sampun di kayangan. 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 Kayun guru né titiang mangda sida ngiringang Ratu mrika ka kayangan dalem. Oh, pamukyuti sitra kanda mayu. Pamun. Kemudian mrika. Bakal minakadi upacara dewa srayané, nungka srayané anaké buka mémé. Ya, kamu sing cai ngiring. Nggih, bani, bani, bani. Nika wau ka setra. Hah? Wah, dirasa kepekane bani. Kesenggol biasa. Itu saya nak sebab biasa, iya, rame. Yén ka setra ngajak ngapekan kan aneh to, Bli. Hah? Oke, kan, ya, sampun kita beli ini, siap, kurang. Ngoyong-ngoyong ini, Bli. Amin, panas, Bli, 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 pang sing takut, pang sing beli jejak. Kita dagang payu malu. Bawa gede main. Alon, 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 alon. Munyi apa to? To miong jepit pintu. Né pinaka srana piranti pedaksinan méméné ditu di pancaraning Pamuning Agung. Anak kali dipuniki jagi anggén srana pedaksinan. Mula tosing sang utama pisan. Semuanya berjalan ke setra, lan timang-timang lalu nakir alit. Anyawa, animang-imang ikan yang kenali. Pada ada dali lawan. Ampun, ampun. Duh. Ada dali, animang-nimang, anyawa tanah. Dongké. Ya, aduh, menang, menang, Ida Nak Alit. Iya, anu. Sajan. Iya, menang Nak Alit. Ya, Ratu nak mundur senang, senang aja bergerak. Ya, sampun kénten mriki waktu beli. Mriki, mriki, beli. Nen, bang, ayo, bos, mantap, Kang, ya. Mriki, mriki, waktu titiang ngebang. Ngoyong, Nen, ngoyong. Nen, di merasa muat, merasa muat. Nen, aduh, pukul 12, 12. Lah, iya, kalian. Aduh, nangis, nangis, nangis. Ratu, coba, coba. Nangis, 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 nangis. Ya, Ratu, nangis betul, Nak Alit, oh. Nangis, pipi, tapi. Coba, ampunang, kénten, Ratu. Ini banget, nih. Cening bagus, ayo, ayo, ayo. Déwa pianak, Bapak. Adi, adi, Bapak. Terus apa, Bapak? Adi, Bapak, Bapak. Bapak, Bapak. Yo, manusa corah ané buka kéné Déwa ngempu di telu bulan. Gén, cik nayang sira sampun ira. Ih, ih, ih. Dadi wani saja. Wah! Héi! Mambang, Déwa. Nénten malu mula guru utama nang melang betetekan. Siapa iki wong arane? Nyén Yén nak cenik, nak alit né aba déwa. Empat déwa. Né tiang ngelah pianaké. Tawang. Yén saja nari kelek teko main. Yén kadén ngaku-ngaku kelek né. Lempu Siwa Bala. Orang sampai sepuluh lempu berapa satu. Bocor sakti sing kena ben gulih leliak, gulih lawak. Ulian aturan pedaksinan anak alit. Dot kesaktian nyainé pang prasida keluar. Nyai tanpa rasa dadi jelema. Mati-mati wong tanpa rasa. Apa napi yang Panak nak lén anggon atur. Raga sing bisa. Ini paning minyak. Ya, ya, ya. Empu Siwa Gandu angah budin tu anglaraken kadang daya sandi prapta kéné begitu. Luweg dayané. Ulian aba winaya. Ngéko daya teka mai. Angamit ikanang wong rare muah kita prapta kéné. Ratu pang prasida ja. Luang kena. Ya wala yatna, yatna kita mangké. Yan can geseng basmi buta kena kéné. Kon sira sumamang yayati kéné. Anjing tawang anu madan panca betul. Lelima menang. Lelima anu dadi uluk-uluk. Musuh dadi uluk-uluk. Bandung ke Bandung. Nah. Nyai pinaka maling. Akhir masih main bakal maling. Paling ni, bakat paling ni. Waju akéh mapitutur kita lawan sira Nyi Sumamang. Akan diamarah. Ya. Mama. Antos. Sira nyai nawang kene, bala patut eke. Antos, bela. Wah, yan mangkana antak maka ruang sanang te makabeh. Prapta marikanang sira, sira. Bukan sira tu prapta. Antos. Sira. Bakal balas. Sira empu bauna, makejang bakal nunjukkan kawisésan sapunané. Yatna, yatna juga. Sira bala batak sira bipraya apa? Aduh. Jakarta itu makejang, né ja patut né. Né, sing ja takut ini. Ratu, kalau mangké sapunapi Ratu. Dadosan geni, kan geni antuk titiang. Apa ning kéné kadang bicara? Mangké atak maka wasana makabehan wadakan sisa. Ya, saja-saja rai, mapan jani kéné guminé, jani kaukin kejang sisia. Ratu, punika sané patut pisan kadi baos palungguh Ratu, durus majantos. Oke, oke, lama kanu sadidaning mangké. Ora lawan sida rapi. Nah, Nyai, Nyai, sisia buka jam makejang. Nah, té dabdabang, dabdabang déwék tangkil, tangkil ring Ida Sesuunan. Gebrasang, gebrasang bayu lelun, tangkil, tangkil lun. Nah, sisia, sisia buka jam makejang. Né mapan suba jani déwa tangkil ajeng Ida Sesuunan lautang matur, matur déwa buka jam makejang. Inggih durus Sang Ratu. Nah, prasisian sira sumamang makapehan begitu. Wah, sisia buka jam makejang anak. Né jani melang béngbéngan kuping déwané. Melang padingehang, kéngkén, kéngkén wecanan Ida Sesuunan. Apa niaya diki anu? Ngranjing maring tangah swadesan. Né jani Déwa Panawang né mapan ada musuh. Mai, mai, mai. Ira Empu Siwa Ganu kateganing bala wekaning sakabukan. Musuh ada sing ada lén né tuah Empu Siwa Ganu kateganing bala Pajang. Tulung sira rabi mémé. Né jani, né jani tulungin Ida Sesuunan cihna yang batin Ida Wani. Mesti kotor swadesa. Waduh, waduh, anglok raka di kanan kucari gelaran kesuang-suang. Jani nyatur désanya ni Déwa, gelaran kesaktiané apa né tunas ring Ida Hyang Betari. Tuh, né patut jani gelaran. Loma kana kasidan kuwi maneka. Angeluka kena kanang jagat lemah tulis. Ulih kéngkén ja bani Déwa pang sing pocol ni Déwa nunas saja dini. Pang idang ja jani Déwa ngerungang jagat lemah tulis. Loma kana padumahan pakuyang-kuyang ni. Adia kanang lebu seganan. Ulih kéngkén ja bani Déwa. Bahkan dadi pekuyangan ing warak pasila mani lebu. Bang padiang paran itu. Men kéngkén, kéngkén dadi mendem Déwa makejang-makejang diri nang apa tuh sih? Matur, matur. Apa kita, apa kita semua? Wah, iya, taman ada lila. Enak mangké pada tunggalaken kanang jenaka. Nah, yang sudah kita dabdabang, dabdabang déwék. Nah, pang kita, pang kita suba pesuang salingé, pesuang salingé. Lah, mabok ki dengklengan, dengklengan batis. Woi, Cimang, cimang. Apa pepelajahan tunas ring Ida Hyang Betari, patut kita pangidane Déwa ngedugang jagat lemah tulis. Kumpang. Oh. Waduh, waduh, ya. Pangringkesan rasa. Pangringkesan. Waduh, malam anak hari kelawan. Iya. Orang tukang penuh tangan. Atur désa Ida Wong Oyong, apa penadiané? Disubaning jekane Déwa, lautang, lautang Déwa.